Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа. Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Ҳтәылаҿы иазгәарҭеит аибашьра анцоз хатәгәаԥхарала ацхыраара иаҳзааз рымш. Хатәгәаԥхарала еибашьра иааз ргәаларшәара аҳаҭыр азы аҿар аибашьра аветеранцәа ирыцны дара знысыз амҩа ҩаԥхьа еицанысит. Гәдоуҭа араион аспортшколқәа хәбеи араионтә стадиони рыгу-ирыбзоу аҭҵааразы Аԥсны Ахада адҵа ҟаиҵеит. Анитеи Александри Левони ргәабзиара аиӷьтәразы ҳацхыраара иазыԥшуп. Нанҳәа 15 рзы ҳтәылаҿы иазгәарҭоит Аԥсны хатәгәаԥхарала иеибашьуаз рымш. 33 шықәса раԥхьа Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага адырҩаҽны хатәгәаԥхарала Нхыҵ Кавказынтә Гәдоуҭаҟа иааит Сулҭан Сасналиев зхадараҿы дыҟаз агәыԥ. Ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирывагыланы Аԥсны иақәлаз аӷа иҿагылеит Нхыҵ Кавкази, Алада Урыстәылеи, Аахыҵ Уаԥстәылеи, Приднестровиеи рҟынтә хатәгәаԥхарала иаази аҳәаанырцәтәи атәылақәа рҿы инхо ҳадиаспора ахаҭарнакцәеи. Зынӡа 2000-ҩык иреиҳаны Аџьынџьтәылатә еибашьра рхы аладырхәт. 299-ҩык Аԥсны ахақәиҭтәра рхы ақәырҵеит. Иаадырԥшыз афырхаҵареи агәымшәареи рзы 51-ҩык Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы рыхҵоуп. 257-ҩык Леон иорден ранашьоуп, 623-ҩык агәымшәараз амедал. Гәдоуҭа хатәгәаԥхарала иеибашьуаз Аԥсны зхы ақәызҵаз ирыхьӡынҩылоу абаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит, ргәалашәара аҿаԥхьа ихырхәеит Аԥсны анапхгара, хатәгәаԥхарала иеибашьуаз, иҭахаз аибашьцәа рҭынхацәа, ауаажәларра рхаҭарнакцәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, адырҩаҽныҵәҟьа, нанҳәамза 15 рзы Кавказтәи ашьхақәа ирхыҵны хатәгәаԥхарала еибашьуаз раԥхьатәи агәыԥ Гәдоуҭаҟа иааит. Иара убри азоуп нанҳәа 15 амш хатәгәаԥхарала иеибашьуаз ирымшны изыԥхьаӡогьы. Усҟан Муса Шанибов хантәаҩра ззиуаз Кавказ ашьхарыуаа жәларқәа рконфедерациа аштаб ашҭаҿы иахьа абаҟа гылоуп. Иҭахаз ргәалашәара аҿаԥхьа ихырхәаразы арахь иааит хатәгәаԥхарала иеибашьуаз аветеранцәа, Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аԥыза-министр Владимир Делба, адепутатцәа, иҭахаз ранацәа, ауаажәларра. Ахәашьара уадаҩуп. Аиааира аагараҿы Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл ахьчаразы хатәгәаԥхарала игылаз рџьабаа. 33 шықәса раԥхьа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага адырҩаҽны Гәдоуҭаҟа иааит Сулҭан Сасналиев хадара ззиуаз Нхыҵ Кавказтәи раԥхьатәи агәыԥ. Ихатәгәаԥхарала еибашьра иаауаз рзы ашьхақәа ԥынгыламызт, дара ццакуан Аԥсны жәлар рыцхырааразы. 33 шықәса рышьҭахь усҟан иҿарацәаз аибашьцәа иахьа ирҳәаша, иргәаладыршәаша рымоуп, аха ирцәыуадаҩуп ажәа азыԥшаара. Аԥсадгьыл ахь абзиабара, апатриотизм злоу уи аԥеиԥш иахӡыӡаауаз Аԥсны аҵеицәа ирывагылаз еиуеиԥшым ареспубликақәеи аҳәынҭқаррақәеи рҟынтәи аибашьцәа аиааира аагара рыхәҭаа ӷәӷәа алоуп. То, что было в то время, чтоб не повторялось нигде. Самое главное. Самое главное, чтобы было мирное, счастливое небо над головой, чтобы все друг друга понимали, людям достаточно слова, хорошее слово. Хорошее слово дворцы строит, мосты строит. Плохое слово всё разрушает. Главное, чтобы друг друга все уважали, любили. Когда узнали, что здесь беда такая, сразу решили поехать помочь братьям, а что мы должны были делать? Кто как мог, так и перебирался. Знали, куда едем, зачем едем. Не каждый думал, что вернётся. Теперь вот как радость, что освободили эту землю. Аусмҩаԥгатә иацҵан акультуратә хан аҟны дықәгылеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Аԥсуа жәлар рзы иуадаҩыз аамҭазы ҳаиашьаратә республикақәа зегьы аӡәк еиԥш адгылара ҳарҭеит. Ҳара ҳзы иахьа иԥшьоу мшуп. Усҟан иаашәырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи ҿырԥшыган иаанхоит ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иқәгылараҿ. 33 года назад, 15 августа 1992 года, в охваченную войной Абхазию прибыли первые добровольцы с Северного Кавказа. чтобы с оружием в руках поддержать братьев абхазов, вставших на защиту Родины. Это имело особое значение для поднятия боевого и морального духа наших бойцов. В Абхазию добровольцев влекли зов предков, зов совести и справедливости. Добровольцы из братских республик Северного Кавказа, Юга России, абхазской диаспоры за рубежом и из других регионов бывшего Союза приняли активное участие во всех боевых операциях Отечественной войны народа Абхазии как на Западном, так и на Восточном фронте. Ваш подвиг служит примером доблести и братской верности. Сотни добровольцев отдали жизни за свободу Абхазии. Мы преклоняем головы перед памятью героев. Наша безмерная благодарность отцам и матерям, воспитавшим благородных и отважных воинов. Ахәылԥаз иалахәыз аибашьра аветеранцәа ргәалашәарақәа ирзааҭгылеит, ирҳәеит Аԥсны дара ирыԥсадгьылны ишырыԥхьаӡо, араҟа инхо ажәлар ргәыразра, реиашьара еснагь иаҳныруеит ҳәа азгәарҭон. День добровольца, он не везде, не во всех государствах, не у всех это, но в Абхазии его отмечают по-особенному. Это благодаря руководству Абхазии и, конечно же, благодаря жителям, благодаря народу Абхазии. Абхазский народ, он особенный народ, потому что во время войны не каждый мог бы устоять у себя дома, ни с чем в руках. Не каждый мог бы поступить так. Но, несмотря на это, Абхазия, абхазский народ, особенно женщины, очень стойко стояли и последним хлебом делили. Сыновьями нас называли. И никак по-другому. Аусмҩаԥгатә аҿы аибашьра иалиааз ашәақәа нагӡан, иара убас акәашаратә ансамбльқәа рҟазара аадырԥшуан. Аԥсны аказакцәа Реидгыла ахаҭарнак, аибашьра аветеран Сергеи Самохвалов аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба ҳамҭас инапаҿы ииҭеит аҳәа. Иҳәатәуп ари амш азы хатә гәаԥхарала еибашьуаз ирызкыз афотоцәыргақәҵа шаартыз. Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра Гәдоуҭатәи амузеи аҟны аекспозициа шьақәгылоуп 335 фотосахьа рыла. Ара иҟоуп Руслан Габлиа асахьаҭыхҩы еибашьраан иҭихуан абри аибашьыҩцәа рсахьақәа карандашьла. Убарҭ рҿынтә ҳара иалаҳхит зхатә гәаԥхарала иааны иҭыхны иҟаз рсахьақәа. Зегьы 10 ҳаиҭеит, иара уажәтәила, иара 100 еиҳаны имоуп, урҭ рызегьы амузеи иҭараны иҟоуп. Абри ижәбоит Ирқан Қәҭарба исахьа, абарҭ дара иҟақәоу рсахьа иҭихқәаз роуп. Иара убас Матуа Фаина Ҭырқәтәыла иаҳзеидылкылеит аибашьра иалахәыз зегьы зыԥсы ҭаны иаархаз рсахьақәа, убри лтәы ыҟоуп. Иара убас еиуеиԥшым ҳара ҳхаҭа еизаҳгоз, иаауаз араҟа Чечентәылоума, акызаҵәык иҳамам, Украинантә 10-ҩык ҭахеит абра Аԥсны, урҭ рфотосахьақәагьы ҳамаӡам, дара инҭахаз амацара рыхьӡи рыжәлеи ауп. Иара убас Урыстәылатәи Афедерациаҿы иҭахаз 99-ҩык рфотосахьа иахьагьы икыдӡам, избанзар рыжәлеи рыхьӡ рыла иаҳзымԥшааӡеит, усҟантәи аамҭазы Ельцин иҳәамҭа ашьҭахь дара шәаны иҳарҭаӡомызт. Егьыс зегьы аҳәынҭқаррақәа зегьы рҿынтә иалахәыз рызегьы рыхәҭақәа алагылоуп. Ацәыргақәҵа дахәаԥшырц азы арахь дымҩахыҵит атәыла ахада Бадра Гәынба. Амузеи аиҳабы еиҭалҳәеит араҟа ицәыргоу афотосахьақәа рҭоурых. Ахада хаҭа-хаҭала зегьы дрыхәаԥшит. Афотоцәыргақәҵа аартызаауеит 15 мш. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Хашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Хатә гәаԥхарала еибашьуаз ҳашьцәа рымҩахәасҭа. Абас ахьӡуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа Аҟәа ақалақьи араиони ринвалидцәа реидгыла имҩаԥнагаз апроект. Гәыԥҩык аԥсуа еибашьцәеи арҭ амшқәа рзы Аԥсныҟа ааԥхьара змоу хатә гәаԥхарала еибашьуази аҿари хатә гәаԥхарала еибашьра иаауаз знысыз амҩа ҩаԥхьа еицанысит, Лашԥсы ашьхаҟынӡа инаӡеит. Аԥсни аԥсуа жәлари аҟазаареи аҟамзаареи аамҭа ианҭагыла, адырҩаҽны шьхала ихыҵны шьапыла мацара Аԥсныҟа иҭало иалагеит ацхырааразы хатә гәаԥхарала еибашьра иаауаз. Был дома в Грозном, как раз вышел отпуск, работал на заводе «Красный молот» токарем. Пошёл к друзьям своим, договорился, что завтра уезжаем в Абхазию, решил домой поехать, переодеться. Доехал до Минутку, а там автобус стоит. Открывает дверь, спрашивает: «Урус-Мартан едете?» А там говорят: «А мы в Абхазию едем». Я говорю: «Значит, я с вами». Так что до Урус-Мартана не доехал, прямо в Абхазию уехал. Милаҭла ичеченцәоу иеициз аишьцәа Мачаеваа аибашьра ианалага 22 шықәса рхыҵуан. Аишьцәа руаӡәык Илиас лакҩакра ҟамҵакәа, аԥсуаа ҳазларыхәаша акрыҟазар ҳәа шьапыла арахь амҩа дықәлеит. Аамҭақәак рнаҩс иашьа Хизаргьы, иашьа еибашьра дышцаз анеиликаа, дишьҭаланы даауеит. Мы вместе на заводе работали. Он мне в общежитии на столе оставил записку, что он в Шалях на танках, короче, тренируется, короче. Ну, я поискал, не нашёл, и вдруг в городе встретил одного парня. Он меня узнал, говорит: «О, я думал, что ты уехал». Я говорю: «Куда мы ехали?» Он говорит: «Мы с тобой собирались в Абхазию поехать. Мне сказали, что ты уехал, я очень сильно рассердился». Этого парня звали Шаман. Я говорю: «Откуда мы ехали?» «Вот с 12-го участка, с войсковой части. Поедем ещё раз». Вот так поехали в войсковую часть. Оттуда, там меня тоже узнали. Говорили: «Вчера выехал». Я говорю: «Сегодня опять выеду». Таким образом мы приехали. Аишьцәа ражәақәа рыла усҟантәи аамҭазы ацхыраара аҟаҵара хымԥадатәиин. Аԥсуаа рыдгьыл аҿы инхон аӡәгьы иԥырхагамызт, рааигәара аҟазаара излаҳалшоз ала рывагылара ахәҭаны иҳаԥхьаӡоит рҳәоит. Аишьцәа ҩыџьагьы Леон иорден ранашьоуп. Когда добыли оружие, потом, ну, в конце концов, взяли в группу. Потом вернулись туда, где оружие добыли, на Колхиду, уже в группе. Итак, что могли, то делали. Есышықәсеиԥш сынтәагьы хатә гәаԥхарала иаауаз ҳашьцәа знысуаз амҩа дара ргәалашәара аҳаҭыраз шьапыла ианысит аԥсуа ҿар аибашьра ветеранцәа ирыцны. Лашԥсы ашьха ҭыԥ аҟны ишьҭоу агәаларшәагатә хаҳә аҟны инеины иҭахаз ргәалашәара аҿаԥхьа ихырхәеит, ишьҭарҵеит ашәҭқәа. Аҿар рзы акырӡа аҵанакуеит иахьатәи амш, дара еилыркаауеит урҭ иҟарҵаз адгылара усҟантәи аамҭазы ахыԥша шыӷәӷәаз, иаадырԥшыз аӷәӷәара, ачҳара, ари амҩа ҳананыс уажәшьҭа маҷк иадамхаргьы иаҳныруеит ҳәа азгәарҭоит. Абри амҩа ҵакыс иамоуп ҳара иахьа аҿар ҳаизаны иаҳгәалаҳаршәон, нас аибашьра аныҟаз Аԥсны аамҭа цәгьа анҳамаз, ҳашьцәа абра ашьха ихыҵны ҳацхраарц иахьааз изнысыз амҩа. Еилыскаауа убри ауп, нас аҿар зегьы ирдырыроуп абри амҩала ишааз, ишҳацхрааз ҳашьцәа, иаалароуп, ирбалароуп, иахылаԥшлароуп абра. Урҭ ҳашьцәа иҳадырбалаз рџьабаа даараӡа идуӡӡоуп, убри есқьынгьы иаҳдыруазароуп, иаҳхаҳмыршҭыроуп, ҳаргьы иахьҳалшо есқьынгьы ҳрывагылазароуп, убас схәыцуеит сара. Иҭабуп идуӡӡаны раҳҳәоит иахьҳацхрааз аиааира агаразы. Я лично сюда приехала с той целью, чтобы познакомиться с ветеранами войны 92-го года, также с нашими братьями Закавказья, узнать получше всю историю, овладеть ей и далее передавать дальнейшему подрастающему поколению и Республике Абхазии. Избоит абыржәы ишахысуаз, абри саԥхьа иснарбоит ишахысуаз абџьар рыманы. Са исеиҵбу, са исеиҳабу абыргцәа рабџьар рыманы, абџьаргьы змамызгьы абри ахь ихысуаз. Даараӡа аҵакы дууп абри аҭыԥ. Иӷәӷәоуп аҵакы. Амҩа иахьынӡақәыз хатәгәаԥхарала еибашьра иаауаз ҳашьцәа Нхыҵ Кавказынтәи имаҷымкәа милаҭқәа ашьха ҭыԥ злауадаҩу, ахаҳәра зларацәоу ала изықәшәоз аҭагылазаашьақәа маҷмызт, ршьаҵа аныԥжәалак урҭ ршьапы хырҟьаҟьа ашьхантә илбаауан. Абри рцәеи ржьи иалсны, абри амҩа ршьапыла иныланы анҭ, агәыжьқәа реиԥш аидара рықәын инаауаз. Абна Оҭанди, Гәхаа абра иҟаз, ашәаԥш аду, иааиуаз ҩыџьа ама, хҩык ама, рызегьы аӡәаӡәала ашьтәа рзишьон, рызегьы аӡәаӡәала аџьма рзишьон, мамзар, ишыхәҭаз ала иԥылон. Нас илбаауан, нас ҳара ҳгәы шьҭырхуан, еибашьуан, абри аԥсуаа рҭоурых аҿы наунагӡа иаанхоит. Ҳазшаз Анцәа ду имчала, аҿар ргәаԥхоит, ирҭахуп. Ҳаргьы хеидкылақәак ԥҵаны иҳаман, ахәыҷқәак ала ҳааӡеит абра иааго, иго аҭоурых рзеиҭаҳәо. Аԥсҭазаара амҩа ҳәа хьӡыс изыхҵоу ари амҩа ииашаҵәҟьан усҟантәи аамҭаз жәларык рыԥсҭазаара аиқәырхараз, аӷьеҩҳәа игылан зҿаазхоз агәымшәақәа ирымҩан иҟалеит иара, аҭоурых ианызаауеит наунагӡа. Аԥсны аҭагылазаашьа уадаҩ ианҭагылаз, милаҭла акырӡа иреиҳаз хыԥхьаӡарала бџьарла еиқәных ианҳақәла, аиашара ахьыҟаз еилкааны Нхыҵынтәи ҳашьцәа хатәгәаԥхарала еибашьра ҳәа иаауаз знысыз амҩа ҳанысит иахьа. Акциа иалахәуп хыԥхьаӡара рацәала аԥсуаа рыҷкәынцәа, аҿар, дара зхатәгәаԥхарала иеибашьуаз аветеранцәа. Ус баша ажәаны иузҳәом аԥсуа жәлар хатәгәаԥхарала иеибашьуаз рџьабаа иаадырԥшуаз агәымшәареи ртәы, уи заҟа ҳаҭыр ақәырҵо. Имҩаԥгаз апроект аиҿкаара аҟны ацхыраара ҟазҵаз, иахаҵгылаз зегь ҭабуп ҳәа реиҳәеит Ҭемыр Занҭариа. Которая организовала такой прекрасный отряд молодых людей, девчат, ребят, которые украсили своим присутствием наше мероприятие. И потом они ещё нашли в себе силы дойти до памятника добровольца, поклониться им и вернуться с этой вестью к нам. Большое вам спасибо. Также хочу подчеркнуть Министерство обороны, которое организовало вашу доставку молодых ребят и обустроило нам лагерь. Им большое всем спасибо. Ну, особо хочу отметить этот отряд энергичных людей, которые вот здесь, эти все джипы, которые находятся, это люди, которым не безучастна судьба наших ребят, ветеранов, особо ценят вас, и они безвозмездно не только транспортом, но и материальными средствами помогли, и благодаря им в основном организована эта акция. Хатәгәаԥхарала иааз ажәа анаҳҳәо, уи ахала ауаҩы еилнаркаауеит аибашьцәа усҟан ицоз мцыла иеибаркыз ақырҭуа политикатә цәажәарақәа рыгәра мгакәа аиашара ишадгылаз. Алхас Ԥсардиа, Адгәыр Гәынба, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа араион аҿы Бадра Гәынба аспортшкол дахәаԥшит. Уи аиҳабы Беслан Гәыблиа ахада изеиҭеиҳәеит амультиспорттә хәмаррҭа аҭагылазаашьа. Араҟа 300-ҩык рҿынӡа ахәыҷи дуи рҽазыҟарҵоит. Аспортшкол аиҳабы иҳәеит, ахәмаррҭа ҭыԥ злахҟьо шажәыз аԥсахра шаҭаху. Атәыла ахада, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы инапынҵақәа назыгӡо Ҭарашь Ҳагба инапы ианиҵеит Гәдоуҭа ақалақь иаҵанакуа аспортшколқәа рыхәбагьы рҭагылазаашьа аҭҵаара, ареконструкциа рзуразы ажәалагалақәа рызырхиара. Иара убас Аԥсны Ахада адҵа ҟаиҵеит Гәдоуҭатәи араионтә стадион аҭагылазаашьа аҭҵааразы. Акультура агәыҳалалратә фонд «Ашана» ихацнаркуеит Анита Харчлааԥҳа, Александр Калеиџьан, Левон Папазиан ргәабзиара аиӷьтәразы аԥара аизгара. Ахәыҷқәа рыхҩыкгьы ДЦП адиагноз рзықәгылоуп. Шықәсык иалагӡаны рымаха-рышьаха рыӷәӷәаразы ареабилитациа иахысыроуп. Уи азы 1 234 830 мааҭ еизгатәуп. Анитеи Александри Левони рыҿиара зыруадеиуа адиагноз иамыхәаԥшыкәа рыԥсҭазаара аиӷьтәра иазықәԥоит. Рыгәҭакқәа рынаӡаразы, рықәлацәа рыгәҭаҟазааразы ирылшо зегь ҟарҵоит. Рымаха-рышьаха зырӷәӷәо аҽазыҟаҵарақәа бжьарыжьӡом. Ахәыҷқәа иуадаҩу ахәышәтәрақәеи аԥҟарақәеи рхысхьеит. Анита 15 шықәса лхыҵуеит. Лара лаамҭа ааиаанӡа диит. Аҳақьымцәа ДЦП адиагноз лзықәдыргылеит. Хышықәсеи бжаки анылхыҵуаз, лҟырҟы аԥҟара ақәшәеит, уи аамышьҭахь лхала акрыфара далагеит. Анита асахьаҭыхреи аӡсареи бзиа илбоит. Я люблю рисовать, лепить, красить. Летом всегда нравится с тётей плавать вечером, ходить на море, плавать. Потом мы вечером приходим, сидим с маленьким братиком. Но я когда маленькая была, я не умела плавать. А теперь мама мне купила нарукавники, я умею плавать. Я хочу стать художником, потому что люблю рисовать. Александр Калаиџьангьы уи адиагноз имоуп, ахәыҷы дызныҟәаӡомызт. Акырынтә дызхысыз ахәышәтәрақәа ирыбзоураны раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟаиҵеит. Ҩ-лабак кны дныҟәон, уажәы акы. Александр амузыкахь имоу абзиабара аихаҳара игәы иҭоуп. 15. Я люблю музыку. Кем мечтаешь стать? Музыкант. А занимаешься сейчас на каком-то инструменте или слушаешь, может, музыку много? Не занимаюсь. На синтезаторе. Скажи, о чём ты мечтаешь? Есть у тебя какая-то мечта? Да, встать на ноги и стать музыкантом, открыть свою школу. Операция была у него на коленные суставы и на стопы. Это первая операция была, потом и на руку сделали. Есть прогресс по реабилитации тоже, и по операциям тоже. Вот сейчас в данный момент заметил я то, что, во-первых, и колени выровнялись фактически так. Но сейчас в данный момент нужны ему ортезы тоже. С ортезами, я думаю, что, наверное, он более чётче выравнивает их. Устойчив. Устойчив, да, вот, именно в ортезах. Ну, так и рука работать стала хорошо. После операции руки он начал уже рукой играть. Вот левой рукой он не играл. Налаживается. Реабилитацию проходим у Алиаса Рушбеевича. Есть прогресс. Левон Папазиан егьырҭ ахәыҷқәа реиԥш игәабзиара ирӷәӷәароуп, уи азы аҽазыҟаҵарақәа ркурс дахысыр ауп. Ахәыҷқәа рыхҩыкгьы аҳақьымцәа рабжьгарақәа инарықәыршәаны, есыҽны, мамзаргьы мчыбжьык ахь ҩынтә-хынтә арахь иныҟәоит. Сааҭк инацны аус рыдырулоит агәабзиара ачаԥарҭатә зал Дара аҟны. Аӡәы иаҳа инапы уашәшәыроуп, аӡәы иаҳа ишьапы уашәшәыроуп, аныҟәара зцыцәгьоу дыҟоуп, иҟоуп иаҳа зшьапы иқәгылоу. Аоперациақәа рышьҭахь ҳрыцхраауеит, афизиопроцедурақәа ара ироуеит, ахәышәтәратә биорҵәыра иадҳәалоугьы. Сара аус лыдызулоит Харчлаԥҳа Анита, лшьапы дықәгылоит, дныҟәоит, аха лшьамхқәа рзы аоперациа лыман, лшьапқәа рҿы аконструкциақәа ақәгылан сара сҿы данааиз, хәыҷык аус лыдаҳулеит, уи ашьҭахь аконструкциақәа амырхит, ушьҭа даҽазнык леиҭашьақәыргылара ҳаҿуп, ахәыҷы дныҟәалароуп, уажәы ахархәагақәа рыла дныҟәоит, аха урҭ ааныжьны дныҟәаларц еиԥш аус ҳуроуп. Апрогресс ҳбоит, хәыҷы-хәыҷла аус ҳуеит, лара даараӡа ибзианы лҽазыҟалҵоит, дашьаӡом, хәыҷык дыԥхашьозаргьы ҟалап, аиеи, ахәыҷқәа зны ирҭахӡам, зны иаашьоит, аха ҳара ҳҿы ибзианы лхы алырԥшуеит, аҩнгьы аус руеит, уи аҭаацәа иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳәатәуп, избан акәзар ибжьарыжьӡом, ичмазаҩызар заанаҵ ирҳәоит ишымнеиуа, аҩны иҟарҵоит ираҳҭақәо адҵақәа, иахьахәлаанӡа ахәыҷы напы лыдкыланы аус лыцруеит. Иҳалшало ҳрыцхраауеит, даргьы ҳацхраауеит, ҳаицхрааны иҳарныҟәарц убас ҳгәы иҭоуп. Амедицинатә проект «Згәы бзиоу абиԥара» аҳәаақәа ирҭагӡаны, акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» арҭ ахәыҷқәа уажәаԥхьагьы ацхыраара рнаҭахьеит, аха ҩаԥхьа аԥара еизгатәуп урҭ ргәабзиара аиҭашьақәыргыларазы. Иахьа ушьҭа ирҭахуп дара ацхыраара анаҩс, абри аԥҟарақәа рышьҭахь ршьапы иқәгыларц ииашаны ишаҭаху. Зегьы еицырдыруеит ари ацентраҿ ахәыҷқәа ибзиан ацхыраара шроуа, убри аҟнытә ҳара ҳгәы ҭынчуп, аԥара еидаҳкылоит, аԥара уаназхәыцлак, нас 1 233 000 ҳәа идушәа уаҳауеит, аха ҽакала уахәаԥшыр, ари аԥара хҩык ацхыраара рнаҭоит, шықәсык иалагӡаны, нас аанкылара амаӡамкәа ахәыҷқәа есыҽны абрахь иаауеит, рнапқәа, ршьапқәа, нас ишахәҭоу ацхыраара рырҭоит. Аԥсуаа жәлар рахь схы рханы исҭахуп зегьы ҳаидгыланы иахьа еиҭах абарҭ ахәыҷқәа ҳрыцхраарц. Дара зықәгәыӷуа ирымоу ҳара ҳауп. Ахәыҷқәа рыцхрааразы алагала ҟазҵарц зҭаху ишәымоуп алшара еиуеиԥшым аформақәа рыла афонд аԥара ахыԥхьаӡаларазы. Инашәышьҭ ажәа «Добро» абри аҭел аномер ала: 50 50, мамзаргьы шәадҵаала афонд «Ашана» аҭел аномер 773 50 50. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ишоурахоит, уахынла 17-22, ҽынла 26-31 градус рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара 28 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.